Hello, nan dam maw? Dam in nan um cio maw? Lengcung tlang ka vun ra ṭhan. Pathian dawnnak thawng in March ni ruk kan phan ṭhan cang i March ni ruk le nali ni nga thawng kan theih khawhmi hika hmun in chim phuannak ka nei lai i dong tiang nan ka ngai pek cio ding ah hika hmun in chim ta ka duh. A pakhat ah kan chim dingmi zeidah cang ti si ahcun KNU nih thlakhat chung ral an tuknak ral a thimi le cun CDF kan palek nih thlakhat chung ral an tuknak cathanh an chuahmi kong le a dangdang hika hmun in thong chimnak ka nei lai. A toi kho chung mi ni panga in pahra kar ah di khawh kaa zuam lai ti ka hika hmun in chim ka duhmi si. Ka thawngpang le kan lut colh ko lai. A pakhatnak kan chim dingmi cu zeidah cang kan ti si ahcun February ni March ni ruk ah zinglei suimilam pahra hrawng in Chin ramkulh Hakha khuachung ah SS ralhrang cu hriamnam in Hakha peng Hniarlawn Thar ah an kah i inn hnih a kang tiah theih a si. Mah inn hnih a kangmi hi chungah hin Baptist biakinn, Baptist Baptist pastor umnak inn tel in inn hnih a kang tiah ka thawng an theih. Hakha peng i Hniarlawn Thar khua hi khuami umnak um lonak caan zong a sau ngai cang tiah theih a si. Mah hi zei kan ti lai? February March ni ruk ah a phuainak kan chit kan chim si ma Chin China nih van ṭialmi si i zinglei suimilam pahra le minute 50 hrawng si. Mak ah Hniarlawn Thar ah Kawl ralkap nih hriamnam ngam in an kah. Mah an kah hna hnuah Baptist pastor inn tel i inn hi a kangh. Mah Hniarlawn Thar nih hin zei kan ti la mah an kahnak hi khuami an um lonak i a sau ngai cang ti zong kha a van lantermi si ti kha a toih khawh chung in vun fianter khawh kaa zuammi si ti kha hika mun chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ka chim dingmi zei dah cang ti si ahcun February thla thlakhat chungah KNU nih umnak hmun an i umnak hmun ah ralhrang an dohnak kong cathanh an chuah. Mah ka ah cun February thla thlakhat chungah hin zei kan ti lai KNU le Kawl ralkap hi voi 298 300 deng maka hin 98 kahdohnak a chuak ralhrang lei hin mah ni March thla ni thum ah ni ruk ah cathanh an chuahmi si i mah kahdohnak ahcun zeidah cang an ti si ahcun Kawl ralkap ramri lonh in ramri hnga i a ummi BGF le Kawl ralkap i phone in zei kan ti lai KNU KNU nih an kahmi hna ah hin ralkap minung 305 an thi ti kha thawng an thanh. Cun minung 209 nih hliamhma an tuar i mizapi rungventu KNLA le KN, KNDO lei i minung paruk an nunnak liam ti kha thawng kan theimi si. KNU nih i um um hmun umnak hmun zei kan ti lai KNU neme kan ti lai cu mah umnak hmun hi KNDA le zei kan ti lai KNLA le KNDO le Kawl ralkap hi kahdohnak voi zahnih le zei kan ti lai voi 90 le voi riat a chuak. Cu chungah cun Kawl ralkap 305 an thi ti kha KNU nih khan thawngthanhnak an tuah. Cun mah an thawngthanhmi ah cun zeidah zeidah cang rik an ti sia cu khuami hi minung hi minung paruk an nunnak a liam i mah ka cun minung 23 hi hliamhma an tuar ve ti kha KNU nih khan an langhtermi si. Cu mah ka chungah cun mah Karen Karen ramkulh chungah hi si i mah Karen ramkulh chungah hin kahdohnak a chuak i mah ka hi zei kan ti lai Kawl ralkap nih biachim nawlngeitu Zaw Min Htun kha an hal tikah mah hi KNU nih cathanh an chuahmi hi zeidah a si ti an ti tikah li lawng te si pakhat hmanh a hmanmi um lo ti kha ralhrang lei i biachim nawlngeitu a simi Zaw Min Htun nih khan a dit lo ti a chim ve ti kha thawng kan theimi si. Cun mah ka ah hin ralhrang lei le BGF i phone February thla thlakhat chungah hin hriamnam hriamnam ngam lawng te an kahmi hna lawng te voi zali lenglo ka an kah hlei ah vanlawng in voi hnih cunglei in February thla thlakhat chungah hin an ṭhuat hna ti kha thawng kan theimi si. An cathanh chungah an terh. Cun minung hi minung pasarih hi an nunnak a liam i minung pakul le panga paruk hi a hliamhma an tuarmi chungah hin zei kan ti la ralhrang lei nih hin hi bantuk li lawng te a si zeihmanh. kan tuahmi um lo, a thimi zong mah zat an si lo ti Zaw Min Htun nih a chimmi si ti kha thawng an theimi si. Cun mah ka ah hin mah Karen, Karen ramkulh chungah hin KN, KNLA le KNDO le Kawl ralkap i kahdohnak ah hin khuami hi thong 70 reng lo atu hi ralzamnak ah an um ti kha thawng kan theimi si. Mah hi March ni ruk ah KNU nih thawngthanhnak a van tuahmi si ti kha hika hmun in chim ka duhmi si. Cun March ni ruk ah Karemni ramkulh Dimusu ah hi kahdohnak ah hin zeidah cang an ti si ahcun ralhrang le 35 an thi. Aa ruak bak i a pom i aa pom ti kha a pong bak i aa pong ti kha thawng an theimi si. March ni ruk ah thawngthanhnak an van tuah. I mah kahdohnak hi ralhrang lei hi March ni nga ah hin ka zei kan ti lai KND K March ni nga ah hin Karen nih PDF nih an langhter i mi a si i mah kahdohnak ah hin zei bantuk phu dah an i kap ti a si ahcun DMO PDF le Loiko PDF le Phekhung PDF le zei kan ti lai Karenni Army KA le cun Karenni zei kan ti lai Federal Army KNDF phu i fonh i ralhrang cu March ni nga ah ka ka an i kap ti kha thawng an theih. Ma March ni nga ah an i kapnak hi ralhrang 35 an thi. Cun March ni ruk ah zong hi an i kap ṭhiamṭhiam. Mah an i kapnak ah cun minung pahnih ralhrang an nung in KNDF nih an tlaih hna ti kha thawng kan theimi si ti kha hika hmun in chim ka duhmi si. Cun a palinak lei ah vun kal usilaw nizan ah thla ni ruk ah khan Kalaymyo in a rami ralhrang motor 23 cu cuticun Falam kar le Hakha kar thawng nan theih cia bantukin kahdohnak a chuak i zeimawzat can karlak ah an tang. An tang i mah ka cu Chuncung ah nizan kha an riat i mah nizan an riannak ahcun ralhrang an riannak hmun ahcun Chuncung khua i ummi Pu Rung Hu ti, timi cu Rung Hu cu i inn ah meithal in an kah i a nunnak a liam ti kha i inn bak ah thawng kan theimi si. Mah meithal i an kahmi a thimi hi ralhrang nih tiva hor hmun thur hlonnak ah ralhrang nih an van hlonh i khuami nih mahka cu an van char ti kha thawng kan theimi si. A pawi taktak ah a cang. A tang takmi chungkhar Bawipa nih hnemhnak seh ti kha hika hun in chim ka duhmi si. Cun ka le hin sothu ah poih tein vun thanh ka duhmi cu zeidah cang a ti si ahcun mahka hin CDF company nih ralhrang an thahmi hna kong thlakhat chungah thong an van thuah. February thla thlakhat chungah hin January thla le February thla thlakhat chungah hin CDF nih ralhrang an an do mi hna cathanh an chuah i mah ralhrang cu voi 20 February thla le January thla le February thla thlahnih chung sorry thlahnih chungah hin February thla le January thla hin ralhrang le CDF Kanpalet kahnak a chuak. Cu kahdo ka ahcun voi kua kahdonak a chuak i cu kahdonak ahcun ralhrang lei hi minung 57 an thi i minung 26 nih hliamhma an tuar ti kha CDF Kanpalet nih nih thawngthanhnak an tuah i an tuar i CDF Kanpalet i minung pakhat a nunnak a lian ve. I January thla ni 30 le nikhat CDF Kanpalet khuachung kahdohnak ah ralhrang nih an duhnak hmun paoh ah an kah hna caah khuami minung pakhat a nunnak a lian ve ti kha thawng an thanmi si. Cucaah atu bantuk ahhin February thla, January thla le February thla ve lo chungah hin kahdohnak ah hin zei kan ti lai oh, February thla kahdohnak ah hin khuami mipi umnak inn hi inn li cu an bauh i an fiar. February thla hi mu. February thla hi Mong Chong ti si. Mo Chong ti si. Mo Chong ti si. Mo Chong khuami inn pali hi an bauh i an fiar February thla chungah hin. Cun kum February thla kum thong hnih le kum 20 kum khat mu. Kum thong nih kum 20 kum khat a luan ciami ah mah ka complex chungah ralhrang nih inn an rak bauh i inn li si ti kha an cathanhmi ah cun an langhtermi si ti kha hika hun chim ka duhmi si. Cun mah bomi thilri cu an lakpiak hna i cu hnu ah inn zong an khangh. Cun February thla sorry si February thla February thla ni 21 ah kum thong hnih le kum 20 kum hnih si Mochong khuami hi inn li an khangh. Cun an bo i an khangh pia hnu ah inn inn zong meh an duah chih. Cun February thla ni 24 ni 28 zong ah hin Masatu ti a si. Masatu khuami Masatu ti si Masatu si ti si rua ka ti. Nong sar ka pa Masatu khuami hi khua i khua inn zua satir arva zong hi satir arva zong hi pahnih cu an thahpiak hna. Cu pakhat cu an ei, a dang pakhat cu motor in an kalpi tiah Kanpetlet CDF Defense Force nih khan an cathanhnak ah an langhtermi si. A fawinak chim ahcun February thla ni 21 ah hin motor Mochong khuami inn li an bauh, an fiar. February thla ni 28 ah Masatu tiin khua chung i a ummi saṭil arvar pahnih kha an thah i pakhat kha motor chungah an khin, pakhat kha an ei. Mah ticun an cangvaimi si ti kha CDF company nih khan nizan ah khan thawngthanhnak an tuah ee ti kha hika hmun in chim ka duhmi si. Cun ka le hin zeidah cang re kan ti si ahcun ta rih law so thu point tein vun la ka duhmi cu atu nai te kha an chimnak ah khan a luan rih lo ve lo rih lo. Falam ah inn a kang. Falam ah inn a kangmi hi zeidah cang an ti si ahcun Chin ramkulh Falam peng ah hin lamsang lampa sang ti si. Lampa sang ah a ummi inn cu a kang ti si. Inn thum hi a kang i mah hi meithat le sang i a ummi nih atu nai te kha an hmih khawh ti si. I an hmih khawh i mah ka hin inn hi inn pakhat an theimi cu nu zing inn si i nu zing inn tel i inn hi a kang ee ti kha The Chin Post nih kha a van ṭialmi ah khan mah ka te ah kha van char ka duhmi si ti kha hika hmun in chim ka duhmi si. Cun a dang cu ve lo lai lo caah hmai thai tuzan silo thaizing ah hrawng ah khan chim khawh kaa zuam rih lai i cun a donghnak bik ah van chim chap ka duhmi cu March ni 12 i na 18 tiang hi ralhrang nih mei an phih dih lai. Cucaah Pyongyang velo vialte kha tingcia te um ulaw ralhrang nih March thla ni 12 in na 18 tiang hi Kawlram chung mei kan phih dih lai ti kha cathan an chuahmi si ti kha ka mun chim ka duhmi si. Nan dihlak in Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Kan chim khawhmi ma cem selaw thaizing ah kan i tong ṭhan lai. Chun ṭha mang ṭha bye bye oh thank you.